Nanglitum lang-ok lason chotun telang pulote neli kechotun recipe so nanglitum chotun ik tha, nanglitum an ave ekdom hang roi toi pu jo. So non abangke recipe abang le pangcheng thulo nang. Lapen la kopilo pulo tangte borok ok, neli borok ok pen hensi chotun ponji pu ale hedi, borok ok arnisi kevan do hoi, amatsi hedi, akereng bikoklo, phole long hedi langdung pen he, amatsi penang arjiding nangdundun mati di lason ke, amatsi neli lasonsi pipon koklo, lapen hen pensi tun ponji, ahen ta kopi ahen lo ne amen chinine, ahen do mati di, ahen ajat kaprek kaprek te hedi. Lapen ta kipidunji ke, neli ok ta sapha ejat elo hedi, ahi pen, mane aphek pen alip abang pada chorlo, ladak musur dal pidunji, hen-u pidunji, harsun pen hanso paste pidunji, birik pidunji, jo lalo. Lapen ahan abang hedi, kecheng hen abang hedi upui lang, alomso hedi, aklok bok an vanglo pulote ahen abang hedi, uthai etpo. Mane alang abang pidundelo chiphak pa hedi. Adho akang ardom abangke menlo lo dolo. Lapen ako ahan kitun iji aphan abang ta neli already alang paso etlo hedi. Lasi non abangke daksi jokdunlo. Jok etlo, hala ke-up alang abang pidundelo mati di. Anke dak musur dal abang ta nonsi pidun phelo. Anke ingti tharmit lahai pidunpo. Anke aning hang an paparklok nang. Lapen ahut adak nanglitum dak arju ponlong, osomar atum nangchehangdun jo neli video edit ahut hedi, athe osomar atum exam jut thailo, anke latumsi hide and seek kapathu ta ho, ekdom chehang jolo neli video ke-edit apor anta chelonglele. So non abangke, osomar atum kejui abang nangtum ignore kori non, neli la recipe abang le nanglitum nanglangdun ik non hedi. So non abangke ahan abang 50% menlo mati di, anke dak harsun hanso apaste ta nonsi pidunpo pulo jo. Lapen non abangke pura men pamenlo hen pen dali ta hedi. Neli asapso hener hoi hoi le he, apangjir hen hedi. Anke ako athan ta chonangkoi mati di, la-an hener thuni pulote athan cholongledetpo hen athan abang hedi. Amatsi non hala ok abang hedi, akechamsi neli kejokdun he ladak. Anke hen-up ta pidun dotlo. Hen-up do-o nangne, do-olo pulote hedi thor thudakpo mati di, la thor bobo an hedi, chiniji mati di ahan ko-an ma ke-ong kekom laso ateng lo lang nangpo hen-up abang ta. Anke ladak birik pidun noi nanglitum, surik rik chuji pulote hedi, theni thethom bak. Anke ahan men ai tu mati di non abangke nempo taidun prelo. Ekdom parklok bok lo hedi, anke asapso ikrikri dopo he, anke dak dhania ta pidunlo. So lalo jo ahan abangke pura full video neli nangthu an cheshare pon iklo de. Lapen non abangke hedi, han abang neli kehor ponpo pulo jo. Nanglitum dak ok fry le jok ta chok hedi. Bosta neli abangke fry abang jokjedetlo, lason akecham kepidun abang hedi. Chomepiklo, ekdom thor bobo lo ahan abang hedi. Ekdom, kopulo neli nangthan ik thekthedetlo, mane nanglitum ta hem son choselam tha neli ketun ason hedi. So nanglitum ta halaso a-taste, a-flavor abang longpo. Lapen non abangke lahelo jo recipe abangke borok ok pen hen a-recipe lo labangke de. So nanglitum ta try ik tha.